Sarnane v okolina Bereze Serbska. No. Jako dzieci, ja nie wiem, jak smo me jako dzieci naukli, te prinesło, ki sam ja znał, bi kunda, ale to jeszcze by na końcu łopaki. Ludzie by wtedy często, ja sam 22 rodziny, a no, potem parę lat później, przed II światową wojną, by ludzie husto pieši po puču. A v Roženče by jen vúča henel, taký chytro, ťažký človek, hač on s kolesom jezdiť mohol, to ja neviem, ale tebe jo lidma uneslo. A no tu by pieši po puču a pieši ľudia chodžachu ze kijom. To pa bi hoteli zveča Nemce, a to bi postral guten Tag Nemce. No to smo jako dzieci zrozumieli kunda. A my sme cietajky tu, že boli, dvaj kuklaj tež. Sme se zhromadže byli. Sme si mi ujasnili, aha, kunda, to je tunky, s ktorým šum štapa. To je bilo prineslo nemské, ktoré sa ja nauknul.